Enea, vieni amore, e ciao bel gattino, hai sonno eh? Ancora non ti sei addormentato? Eh? Oggi sei un po' in gosoviglia, è vero? Sì, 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 sei un po' in gosoviglia. Eh? E io ti tocco il culetto, eh io ti tocco il culetto, eh io te lo tocco, eh io te lo tocco. Eh? Ciao, ciao, ciao. Ciao! Ciao a tutti!